Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ahirpi nangliphan kardom, Meghalaya Karbi kedo-an aphan ta kardom, non neli dak Solia nangri dun chit na. Non ke dak tovar si do, Chief Guest jo kanghong. Non Chief Guest vang o, hala van o, Chief Guest jo van o. Dei, nangli alam dun tha, non nangpaklang ponpo. Pini si dak first time si Solia nangkehang si Solia arong ta kelang me na lapen dome ako, sam nang sam ong jo, arom ta arom jo, de, medium me do. Lasi alam dun tha, non Chief Guest jo, de ko nang kala lo, nangpaklang pon dei. Awan o. Lake Solia Pra lo, alangli kekan kepon abang la lo, Solia Pra. Lake KCS Dance Troupe to la lo. Lake dress. Hi. Guys, non Solia, non, oh, Solia ta non Chief Guest jo pon tang, non hadi ka phas dun, non hadi bang phli si kevang, inut ke lalo, Langpher si kevang, or inut ke lalo ne bhai bolo, anke bang ni bang ke alangli ke official bus alangli ke de, alangli ke angos dun to, ali ke phas dun lo. Lasi non nangpaklang ponpo kedo kangve, banthu jo pajut ponpo labangso video, lasi nangli nangklang dun abang like, share, comment, subscribe pitha dei. Laso video arleng kom chet si laso ning do ho chet he dei. Arleng ong lake dei. To namen chot tha. Hai bro. Namen kopilo? Angkur kente? Teron. Nang kente? Lisa. Lisa. Nang hem kira do. Halum. Halum. Hai long bio dei. Nang bai, nang korte ko-an bang kata do. Marbo siya mana na, apa marbo de na. Ei. Naya namo na ho. Bye bye yo. Guys, non ya cultural program ponpelo kekan, Placha Pra kekan non kano. Ha? Kut na. Domhai Kekan is one of the important festival which we have here amidst the Karbi, who reside in the Ri Bhoi district, as well as in the Kamrup district. This Guys, Solia arong dak nangkejal. Dak paba them asuman mane sini nyo. Solia arong. Lake ne local kejal. Athem eklang mene na, Meghalaya, Solia arong hadi. Kapangat, kapangat. First time lo ne Solia kevang, first time. Dumi ada. Hello, na. Hello. To, pini aba nangpu tha to. Ode bo. Nangli ke pata nang rong men pata? Ronghang. Rong, nang rong, nang kursi Ronghang hadi. Ronghang, nang, nangli ke Norbong. Norbong de. Ta, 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 Ronghang. Nang men ke? Roman. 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 Roman Ronghang. Nang rong men, nang mana ni puting ta nang rong ke Karbi Lam thik thot lang. Thik thot lang. Thik thot lang. Ta, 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 kardom de. Ta, ta, ta. Hi pat. To, ong shikintin arkintin se hari ni. Nobat. Kat ba phidan se. Oh, na dei u Rajen Ronghang. Na Burbhing, Kasnong na Burbhing. Tingi wan poisene, kalong mentas ni ka jinglong program jong ko am kam oh. Na sisin system ya le kani. Te ngi wan poisene, tang tang ong. Te ini porlok jong a. Dei jai inti mo. Dei, dei, dei. Na Snong. Purdua. Purdua Hopati. Purdua Hopati. Nga dei na Byrnihat Burbhing. Kasnong dei jong a dei Burbhing mo. Tang kata hingye ong. Ta, ta, ta. Khublei. Khublei shibun mo. Guys, si nangli angthin no, alangli men ta chethan no, alang rong men ta chethan no. Mane hadi alada alangli rong ke Karbi alam thekthelo. Karbi alam thekthe chet lo si mata alada at least no persang lo, tenak dun nangvang lo. Lasi alangliphan ta kardom lo dei. Ta. Alang ta li video lang lo. Alang ke Balian pralo dei. Norbong. Balian. Oh, Norbong. Hala si Balian dei. Ne Norbong pen Balian isi lo. Isi, isi. Isi lo dei. Isi dei. Bortoi. Alangli mini dak adun si lok akimi long dei. Friends akimi long. Alangli pen ta. Lasi Balian kedo pen Norbong kedo khela alangli ta nangdun no nangvang lo. Me-at no. Misi first time la, dak Solia kevang hari ta lasi tang kejal athem ta kalau ba athem ba si pemane. Laso duar. Nangli Solia nangkelang Solia abang, nangkelang abang nangli comments nangpitha nangli. Ko duar tong pemane ma, amen. Sini. Duar ta me-at do, duar ta rong do kangthir kelang me dei. Hello guys, oi. Oh. Ango para ni pen kachechini arleng, ne best friend lapen ne brother arleng apakla ponpo lake Philip, alang rong. Hello. Alang rong pen ke Marme dei. Khulia. Marme Khulia. Alta chini ba do. Lapen hene isi nangkethan pon ya, alangli channel isi do. Apa channel pen, PIK Creative. PIK Creative channel lapen nangli like, share, comment, subscribe dun tha lapen alangli channel ane link description pi lapen nangli check dam ya alangli channel like, subscribe, share bidun tha dei. Ta, kardom dei. Pen sub clan dolang, sub clan. PM Mongla, Bey, Kro, Terang, Guys, lake GoPro lo. Neta ini si din nam dei GoPro dei. Timung angbong. GoPro, 30 sub clan, more than 30. Hero 9 te, Hero 9. Teron along dak Kongka. Tip top na. Langne. Aduh, sampai na sana lang, men sana. Sub clan dolang. Na sana do. Taro dolang. Lasi itum abangke. Na men sana na. Hi guys, nemen ke Binus, kane Khuliapara. Khuliapara. Pesamhuru. Pesamhuru ma. Laso nasi Timung angbong ta sub clan do. Lake ni korte pulo, angbong lake ni rong se scuba man de. Ta, ta, ta. Laso nasi 30 sub clan do. Latum angbong ta, chian je do. Ing, ing. Guys, athem lama do. Solia. Solia, Solia. DS Teron pen chenglok, Kunsing Leng, lama kepasun long panta, lasi soman peng neliphan nangkepi apor abangke, langsose ning aklong, ning kangsam. Guys, non ne kejut apor neng non, conference kepajut apor, ajak pading na, pajut, pajut kono, non ari chulo, non kedam apor lo, lasi mini video kala anta si napakut ponpo, pajut ponpo, me so ke pajut tang hapon nong leo, ne kam nong se, lasi. An hadak si nangpaklang ponpo, lasi nangli nangkelang abang, like, share, comment, subscribe pitha de. Kala kenal phan machni lasi meeting non si orpon lo.